Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khatvei hih panin ah muak kik leuleu ngei le maw. In ah tuni in ah hih i video tawh i gensuk dingin ah leitung thuthang tuamtuam a lauhuai gal kidona thute gensuk ding hi hang maw. Tua i gensuk dingte in ah a masa in ah Zogam thuthang gen ding hang a, Falam thuthang, Tedim thuthang le Kawlgam thuthang themcik gen ding hang a, tua khit ciangin ah khatna i lutsuk dingin ah Philippine gamah gamkang, mualkang ci diam aw, tua nasia mahmah in a buaina tuak uh maw. Tua ciangin ah nihna ah Mizo gam sunga thupiang le India gam sung thupiang themcik tomlak in ah gen ding hi hang. Tua ciangin ah thumna ah US le Iran te buai kikna thu gen ding hi hang. Lina Iran te in UAV ci in ah tua tembaw na na kap gawp uh ahih manin ah tua vai gen ding hi hang. Ngana ah Israel in zong tembawte kigingsak sitset in ah om ta ci in ah gen hi. Tuate gen ding hi hang. Gukna ah South Korea in zong pen hih tembaw, tuipi tung tembaw hangin ah buaina khat tuak kha in ah a tembaw uh HMM zong kikapsak in ah haksatna lianpi tuak uh hi cih zong gen ding hang a, sagihna Iran te in ah missile 15 le rocket maw, li bang tawh tembawte kap hi ci in ah tua thuthang om hi, tua gen ding hi hang. Tua ciangin ah giatna Israel te leilam nuailam ahi zong tunglam ahi zongin ah kiging mahmah a, Lebanon kimah zong nasia takin ah Hezbollah te tawh kido uh hi cih maw, tua thuthang tua zong gen ding hi hang. Kuana ah US in hehpihna a neihna hangin ah buaina a tuakna uh tua gen ding hi hang. Tua ciangin ah 10na ah Pakistan te i thupulakna thute tua tomno khat gen ding hi hang maw. Awle, i thu ah lutsuk pah ni in ah tua ma deuh in ah bangbang hi leh KT channel subscribe ong na meksak nai lo khat na hih khak zenzen leh subscribe nong na meksak inla, all ah nong na koihsak lecin nakpi takin ah ka lungdam mahmah ding hi cih, subscribe piaktak nong sak leh a mek nai lo na hih khak leh ka cihna hi maw. Awle, i thu ah lutsuk ni in ah Zogam thuthang tawh pansuk pah ni. In ah Zogam thuthang tawh kisai-in Falam pen galkapte in ah, Kawlgam galkapte in ah lak kik khit zo uh sawt lo in ah tu in ah mipite a ciah nuam om ta le a ciah om ta cih maw, tua FB khua thuthang om in ah, tua tak ciangin ah kumpite in ah tu laitak a Kawlgam kumpi thuneite in ah zum khempeuh pongman taka a ran theih nading vua, non CDM te mah tawh CDM a lut lo kumpi nasemte sam kik ta hi ci in ah tuni Tahan lampang panin ah Kawlpi lampang panin mi 120 khong bang kahto hi ci in ah a gen om a, cycle zong tampi tak ciah hi ci mate. Tua ciangin ah hih tawh kisai in ah amau remdaihnak ci in ah a kipawlna panin zong thusuah nei in ah a ciahte mipi galkapte na buaisak kei un. Tua ciangin ah a ciah khat in ah na vengte uh a ciah kei leh tua na vengte in zong hoih takin ah na cinsak un, na hahsak un a ci suak bem maw. Guta buluhte lakah na na kepsak ding hi uh teh ci in ah thusuahna zong nei uh hi. Tua ciangin ah Tedim thuthang tawh gensuk pak le hang. Taingen panin ah Kanedi lam zuan in ah Akluai lamah hong kah totote galkapte pen amau pen tungsiah meng hi mawk in a sih le si, sih kei le si lo cih dan lai a sawlna hi mawk in ah paito teitei suak uh dan hi tuak in ah, Kanedi mual khawng zong va la kik dan uh hi leh kilawm hi i muh dan in maw. Tua ciangin ah tua Kanedi mual ah SAC galkapte om mawk leh Tedim teng ding, galdo ding vai pen vai tampi tak lem lo ding banah Tedim khuapi sungah ZRA EC te khawng zong om in ah duty cih khawng hi in ah ei le ei kikap leng a si a liam a bai om ding hang a tua pen i tangthu hoih het lo ding cih ngaihsutna tawh zong a kidawm uh zong hi kha ding a, tua ciang tu lai i khua hun luanzia tawh zong teng hun nawn mahmah lo hi a ci zong mi tampi tak om hi maw. Tua bel na ngaihsut dan ci ni. Tua ciangin ah thautawi kipawlna a thahat mahmah hi, AA te mah tawh, AA te zong pen tu in ah galkap tua SAC te tawh kiho ding lunggulh pian dan in ah kituat maw. Bom vanleng tawh bom mipi mawh nei, mawhna khelhna nei lo teng kap kei le bel ci pian ahih ciang maw, amah tu sung teng pen vanleng nga nga sawm sawm tawh kap in ah khuapi pawlkhat a lak kik zawh om ahi ve SAC ten maw. Tua ahih ciang a tua pen haksa sa pian veve uh amau a thuak kha kei zong mipi in thuak ahih ciang tua pen gentheihna lianpi tuak ahih ciang a bangbang ahi zong ci-in ah kiho ding zong lunggulh pian uh hi leh kilawm hi ci-in ah kigen. Tua ciangin ah den deuh mahmah in ah Kawl tadian khat ah a lai in ah ka sim khak a zong hih AA te tawh, MNDAA te tawh, TNLA te tawh hih unau thum pangkhawmte pen Sente i vaihawmsakna tawh kilem nading ngengchai lam mate tua lam nga ding uh hi cih khat na mu zaling in ah tua zong a man diam bel tel lian kang maw? Mu i ciang a gen pak hi hang ei. Tua ciangin ah pawlkhatte in ah hih Min Aung Hlaing pen en gilo sa mahmah in i huat mahmah leh ama sa a gilo zaw galkap makai dia koih to leuleu ahih ciang a Min Aung Hlaing in gal a dote helicopter khat, vanleng khat, nih khawng, thum khawng a tam pen zang hi. Tu-in ah amah galkap pan hong khawl takteh ama nuai-a pa ci diam maw, tua galkap tu laitak galkap makaipipa pen vanleng a sawmsawm tawh nga pan a tungsiah tawh lengsak ziahziah in khauh taka do in ah ama i makai sep sungin ah miuh teng cih dan lam sangin ah miuh amau teng kik ding tua dan lamin ah thasan mahmah in ah sih le sih cih bang phial in ah kilim pei mahmah hi ci-in ah gal kihta in gal lu tuak cih dan pian i pian hang ei a ci zong maw? FB lam khaw zong om pian ciuhciuh ei. I Kawlgam naingan zi bel ahih leh a thei vive ciangin ah tua zah ci pak ni maw? Le i thu ah lut sung ni in ah Philippine gam lam ah pen buaina lianpi om in ah tua buaina pen ahih leh mualpuak kham ci diam maw, kang mei maw, meikang, gamkang om in ah tua hangin ah a gam uh in ah buaina lianpi tuak in khua tampi tak in ah buaina haksatna tuak uh a, tua ciangin ah meikhu ngeknguk le mei a khu a sah mahmah le vut sah mahmah, vut sa mahmah maw, tua pen haksatna tua in ah lianpi tun hi ci-in ah zong gen uh hi. Tua banah tua bek na hi lo in ah zinling ci lai ve. In ah tua dan a haksatna tampi tak a tuak kawmkal uh ah zin na ling gawp lai sawnsawn maw? Tua ahih ciang a amau pen haksatna a thuap a thuap a na na thuak to kha uh cih dan suak ve maw? Tua ciangin ah hih i muh dan mah bang a amah meikhute zong ci ni maw? Meikhute zong pen ei mei cihte khu tawh kibang lo in ah khu pha deuh hi ci maw? Tua gen nuam hang. Tua ciangin ah nihna ah Mizo gam thuthang themcik khat lut pak ni in ah Mizo gam ah pen kiteelna om in ah tua kiteel pen AMC ci-in ah tuate kiteelna ZPM pen thahat mahmah mawk ahi ve maw? In ah ZPM pen in ah seat ci-in ah tutphah 19 a omna lakah 17 ngah ek mawk ahi ve. 17 ngah ziau mawk in ah Mizo gam mipite in ah bel ZPM pen hoih sa mahmah tu laitak a dia maw? In ah amaute i nasep dan pen bang dan in na sem uh hiam cih leh lampi hoih taka pua, tua ciangin ah mizawng, mi tagah, mi genthei khut tawh nasemte pen panpih. Tua ciangin ah mi khat in sumzian nei lo a, aman nasep ding thei, ahih kei ama tungah pilna siamna om ahih leh tua pen Kawlgam sum bang hi leh teng tul teng za banga pia maw? Tua tawh pantah ngiat. Siamgan nuam ahih leh siambu leisak suak vem. Gentehna in cycle bawl nuam ahih leh a bawlna a van teng leisak, aman bawl. Tua dana amau pen ban a kaih policy ci-in ah ban kaih ngiat a maw taw, tua pantah ngiat. Letama siam mahmah ding hi napi in ah letama van nei thei mahmah lo. Tuate leisak, tua tawh aman na sem cih dan a maw. Tua ahih ciang a lokhote zong sing pen tan ziahziah maw. Tua ahih ciang tu ciangciang pen Mizo gam ah hoih mahmah in ah mipi muan mahmah Pu Lalduhoma i makaih ZPM in ah minthang vangvang hi maw. Tua ciangin ah India gam ah zong amau state tuamtuam a kiteelna nam kawikawi in ah tu laitak pen BJP kumpi hi in ah, tua BJP te in ah kumpi kiteelna vote a ngah ngei ngiat lohna nangawn vua zong pen BJP in ah vote tawh zo gai ta maw. In ah hih kiteelna khempeuh ah BJP a gual zo gai phial hi mai hi. Nainganzi a siamte in a gen ciangin ah tua zong pen a tam thum tam lina bang hi kei ta. Tun hih zah taka nidang a cin sanga tua pen lawm cin zaw lai ahih ciang kum 20 bang pen BJP in ah kumpi semto suak thei kha ding hi ci uh ahi ve maw. Tua ahih ciang hih kawma kong behlap nop in ah tua BJP i cih kumpite in ah tua i Kawlgam a SAC galkap kumpi lamte pen thukimpih mawk in, nung deuh mahmah zong thu kikum in ah nesat kimteng, gamgi kimtengah thautawi kuamah om loh nadinah hanciam khawm ding ci, cih khawng maw, thuthang khawng zong om inah zong hi taktak hinteh, taden khawng le news khawng zong hong gen ngeingai maw, tua zong a kihawm sawn pak hiang ei. Tua cianginah thumna lut sung ninah US le Iran te buai kikna thu tawh kisai inah US inah boat tawh a paite Iran te mi boat pen guk kapsiasak hi ci. Hi inah guk ka kapsia uh hi cin. Hih tawh kisai inah US in tembawte a veng uh ai ve maw? Security sem inah paisak inah tua genna vua bel nih pai inah tua cing ci. Tua cin cianga hih Iran galkapte mi soksololte ci diam aw. Tuate inah na na kap dan ai ve. Tua i ciang na na kap uh ai cianga US in thuk kik inah a boat gukte tui tunga tai zelzelna maw, a neu deuhte tuate guk kap kham, kapsia tui sungah tumcip suk dan inah gen uh hi. Tua cianginah amau bel a gensa limlim uh inah US in ko pen tembawte ka paikhiatpih ding uh a, ka tonpih ding uh a, hong kap a om zenzen leh tuate pen khauh takinah ka kap ding uh hi, ci-inah amau bel ai leh thusuah nei khin maw. Ahi hang Iran ten thu hong gen leuleu inah bang gen hiam cih leh, ko lamah ka boatte uh khat zong bangmah buaina tuak om lo hi. Tua i mah banginah kidona US te inah tua dan kap hi a cihte khong ko lamah siatna tuak bangmah om lo. Hihte pen huih bung vive hi, ci leuleu inah a koizaw up ding a hiam cih khat phial a, kawldum kawldum cih ding phial a hiam cih ding khat hi ei. In news cih pen amau lam i guallelhna lam gen nuam ngiat lo. Amau lam i gualzawhna vive gen. Tua i cianga news zong pen a man taktak tawm kha thei mah tawh, tampi tak i ngaihkop kei a le maw. Inah tua i cianga koi man zaw hiam cih bel nang i updan ci ni. Tua cianginah lina ah Iran te inah UAV cinah tembaw kap uh ai mah maw. Inah amau a genna pen thumang lo a pai teiteite ahih manunah a kikap hi, ci-inah mawhpaih mahmah uh ai maw. Hih banga thumang lo a pai teiteite pen a tuak mah ding uh hi, ci-inah gen uh. Tua kapna lak vua pen a poi mahmah pen mi thum liam ci-inah, hih a liamte pen India mite na hih tuak citciat lai maw. India zong amah tam veve, mi tam veve cianga gam tuamtuamah amau a zinin sum thalawh a, a pai kawikawi tampi tak om inah, tua pana a sum thalawh uh tawh India khak inah nuapate khak kik cih dan tampi tak om uh hi ve. Tua i cianga hih mi thum a liamte pen India te pa hi ci. Tua cianginah hih tengah a kizomin gen vet leng, US te inah mipite tuanna boat ahi zongin tembaw ahi zong maw, tuate kap hi ci-inah Ukraine, hih Iran ten gen maw. Iran ten gen inah US pen gilo mahmah hi, mipi dawm vet lo a mipi tuanna kap inah tua hanginah mi nga si hi, cih leh cih bilbel ahi ve. Inah a koi a man diamah thei kha ngei. Inah US te pen mi dop a nei vet lo, civil nangawn zong a kap lum ziahziahte hi, ci-inah gen inah, hihte gel bel ahi zonginah bangbang ahi zonginah buai toto lai le kilawm na sana vua guai. Buai toto lai mai vang maw ta. Inah ngana paisan ziau dih ni, hihte gel vai bel. Inah Israel in zong tembawte veng inah amau zong na na kuan dan uh hi ei. Inah a gen dan unah Iran ten a kap uh, bangci dia missile thau tangpite ci mai ni maw. Tuate tang nga tawh tembaw a kap uh hi inah, Israel te i tembaw inah tang li pen na kapkhia inah, tua cianginah hih UAV in tang li bang thuak lo pah mah ta. Tua cianga Israel ten zong pen tembaw paite pen lim venpih mahmah hi ci. Tua a venna uh pen a thau zat uh pen ei thau ngeinate, ei Zo thaute cih bang hi peuhmah lo maw. Inah amau zatte pen ahi leh Iron Dome a cihte uh, Iron Dome te tawh tembaw tungah amau tuate koih ahih cianga tuate tawh ciu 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 cia kapkhia hi mai maw. Tua hi inah kapkhia mang, a hiang kapkhia mang ci leng a vek khempeuh kapkhia zo lo inah, khat inah tembaw kha ci inah a hiang siatna lianpi bel om lo. Thembel dulh pian hi leh kilawm maw, tembaw mihing bang hi leh ak vun khong dulh cih dan pian khong sok lo dia. Tua dan hi inah, in hih mi thum a liam a cihte lakah India te a pakhak pen India te zong pen nuam het lo veve ding maw. India te zong pen nuam het lo. Tua cianginah hih kidona pen India in zong pen thuak mahmah mawk ai ve. Gas vai a thuak ei, diesel datsi vai a thuak ei maw, a zaw deuh in ah gas vai a pen thuak cih taka thuak. Diesel le datsi vai bel amau Russia khong tawh zong kikop thei in ah tua zahpi in a man zong khang gawp kei ci ni. Hi in, ahi zong gas pen ahi leh khan cih taka khang nunga i gensa dan a maw, nidanga 1500 i lak pen tun 3000 banga a tui thun kul ta kei mawk in maw. Tua hi in ah kat a neite le lai a neite in bel ahi leh bangzah in a thoh zo lai nam bel thei khang maw. In tua dan ci ni. Tua ciangin ah gukna lut suk pak ni in ah South Korea a ci zong om in cin, South Korea ci zong om ding, South Korea ci zong ni maw. South Korea te i tembaw pen HMM in ah kap thuak mawk, citciat mawk ei maw. In ah hih tawh kisai in ah Iran te i kap hi dingin ah um mawk in ah tua pen HMM ci in ah gen uh hi. Tua hi ciangin hih in ah kap a thuakna, siat a thuakna pen poisa mahmah banah tua hih HMM tembaw panin ah a puak kham zong om in ah tua khit takteh mei zong kuang kimu hi ci maw. A yangin ah sawt lo in ah kiphelh pah hi ci in ah zong gen. Tua ciangin ah hih South Korea te bel ahi leh nuam het lo ding cih bel i theihsa hi in ah, ahi zongin ah gen kik ni in ah heh mahmah uh maw mau. Heh cih taka heh in ah, vanleng khong sawl a kap pheisak pah pen a sawm pian uh hi in. Ahi zongin ah tua dan a bel gamtang pah a sam lo in ah Pu Trump in ah bang ci hiam cih leh, no zong pen hih tuipi tung tembawte vai-ah nong kihel uh, nong lut uh kul kha mai ding hi. Hih dan ta bang leh nong kihel kei uh zong kap thuak veve na hih man un ah ko khat guak in ah a vek khempeuh in ah hong veng gai zo lo hi ung. Tua hi tak ciangin ah no zong hih buaina nong lut uh kul kha ding hi ci in ah, a yangin ah South Korea lampang panin ah kong lut ding uh hi, lut kei ding uh hi cih bel bangmah om nai lo maw tu ciangciang ah. In ah bangbang ahi zong bel buaina khat a veng ding sangin ah buaina khat a kibehlap ding olzaw le kilawm sang ei, leitung paizia bel mate vaisah mahmah ei. In sagihna lut ni in ah Iran te missile 15 le thau tangpite ci mai ni in ah a min tuamtuam hi in ah tuate li tawh a kap uh pen UAV te a kap, UAV tembaw a kap hi in ah hih a kap giapna pen paizia thak hi ci maw. Paizia thak a a kipai hi in ah tu in US mahmah zong a luvai mahmah hi ci in ah amau gen maw. In ah tua kipan pen paizia thak tawh kipai ding a, thumang lo om le pen missile ahi zongin ah tua takte rocket lam ahi zongin ah tua tawh tang sawmsawm bangin ah lenghuan a kap ziahziah lel ding hi ci in. Tu tunga zong pen 15 tawh kap ci maw pawlkhat ten. A yangin ah tembaw khat bek pen 15 tawh kap cih bel hi liang ken ci in ah, amau i lotkhak limlim 15 ci nuam hi in ci maw. Tua ciangin ah Iran ten zong bangci dia amau i hehna pen a pulak danin a kinei uh hi maw. US in ah amau i gam sungah ci mai ni ai, thu hong neihna pen a hehna uh a pulak zong hi in. Tuate US in bel ahi leh hih pen kua deuh hi tuan kei, i vek a leitung bup i neih khop tuipi hi cih dan lai-a amau tuat ahih cianga a ut bangbang gamta maw. In ah Iran ten bel tua dana tuat thei lo ahih cianga ko gam hi, no nong thuneih nading om kei, na thuneihna vuah, na thuneih nading mun le mualah ciah unla thu nei un. Hih khawng no nong sai kankan dih uh thu om kei a ci dan ahi ve. In hihte gel zong pen ui le keel koihkhop mah a bang hi zazen uh ei maw. In ah mipil pipi vive mah hi in ah kua in zo zaw ding. Hih kidona le hih buaina kua in zo zaw ding. A zo peuhpeuh ka tuam cih dan lai-a a na en hithiat zong mi tampi mah, gam tampi mah na om veve maw, leitung dan hi in ah. A zo zawzaw in ah tangthu gelh hi ci in ah tamai khawngah, tamai mi khat peuhpeuh, tamai ahi zongin gam tamai ahi zongin ah vai tamai khat peuhpeuh, tangthu khat peuhpeuh i et takteh a gualzote in gelh hi lel hi. A gual lelte in gelh lo hi mate. Tua hi cianga a gualzo peuhpeuh in ah leitung uk ding, a gualzo peuhpeuh in ah gam uk ding, gam makaih sem ding hi lel in ah pawlkhatte pen na pa vet lo in na en hithiat in ah a zo peuhpeuh hong uk lel hen aw cih dan lai-a Kawlgam vai a kipan maw, tua dan lai-a free taka a na om hithiat. Khawl un la ci tuan lo, kikap un la ci tuan lo, kap kei ni la ci lo, kap un la ci tuan lo. A zo zawzaw in hong uk lel vo, kei no thu nuai-ah om zo lel ning ei a ci. Gam le lei a dih a hoih dinga a ngaihsun nasem tuak hi lel uh ci a ci ziau mi tampi tak a om dan a. leitung zong pen mi tampi gam tampi a buai hanga, a na buai se lo ama i sipuaizi tawh a buai mahmah mi tampi tak om in leitung hi photphot eite a tua ci hi mai maw. Le giatna lut suk ni inah Israel te kiging in om ta uh hi ci inah gen uh inah, tua pen leilam ahi zongin tunglam ahi zongin ah a vek khempeuh a kiging siset ci. Bang hang hiam cih leh tu laitaka thupiang dan ahih leh US le Iran zong pen buai kik taktak ta ahih cianga Israel inah a tuipi tungate ahi zongin, vanlamte ahi zongin, leilamte ahi zongin a vek khempeuh inah kigingsa dingin ah thu ka pia ta uh hi. A hun lianset kan khat bekah zong thakhat a leng huan thei dingin ah man khin sitset inah a mansa inah ka om hi ci inah a gen hi. Ahi zongin tua kawmah khat om inah Lebanon kimnai a bel ahih leh buaina bel sahpi nei lai uh maw. Lebanon gam sunga sim lamah pen Hezbollah te om ahih cianga tuate pen siansuah dia Israel galkap IDF te pen kuan ziahziah dan ahi ve maw. Inah nasia taka koi ah i namsiate om ahi a, koi ah i kengte om ahi a ci inah va phek lek kei dan uh hi. In tu laitak pen Hezbollah te i omna a gimnam zui zazen a a va do ngekngek dan uh hi inah buai bel buai cih tak mah Israel te pen a buaibuai hi mai ei tuni dong maw. Awle, kuana lut suk ni inah US inah hehpihna a neihna hangin ah buaina tubak a ci om inah tua pen bang dang hi lo inah tuipi tunga a kikhak cip tembaw tunga om mi 25,000 te pen nek le dawn lamah buaina haksatna lianpi tuak ta uh ahih manin ah tua tungtawn inah US inah hehpihna nei inah bangbang hileh Israel tawh kizom tuan lo, US tawh zong kizom tuan lo, Iran tawh zong kizom tuan lo, amau i sipuaizi ngiat ah a na om hithiat ziaute pen genthei lua mahmah ahih manin tuate khempeuh pen honkhia ni ci inah amau hotkhiat ding tangko maw. Inah tua pen Iran te ading zong heh ding om lo hi, US te i lampangte hi tuan lo a, tua ciangin ah Iran te lampangte zong kihon tuan lo ding a, free taka neutral taka omte bek kihon ding hi. Tuate a pai ngam nading ko mahmah in ah ka veng ding uh hi ci inah hong gen ahi ve maw. Tua pen hehpihna a neihna hong kilang mahmah inah ahi zongin a langkhat panin ah bang gen leuleu hiam cih leh Iran te inah ko thu pha lo ah a pai peuhpeuh galvai ahi a, gal lo vai ahi phial zongin ah, sipuaizi vai zongin ah bangmah kisai lo, ko thu lo ah a pai nam vua le pen missile duh maw, rocket duh a ci ta hi ve. Nasia taka hong kap ding hi ung, hong vut ding hi ung, na tembaw hong vut let ding hi ung ci giapgiap mawk e maw. Tua hi cianga tua banga thu, a thu kituak vet lo, a thu, thu khat tuak hi napi inah thu khat tuak i cih hanga a thu kituak vet lo e ve. Khat in paisak nuam, khat in paisak nuam lo. In tua kikal pen buai cih taka buai uh maw. Inah hihte gel vai zong pen a thuk zaw zai zaw cih lampian mah lut toto lai leh kilawm sa ing maw, a paizia khat nasia taka kiviktohna lamah bel kalsuan to lai kha ding uh hi cih khat maw. Tua ciangin ah sawmna lut ni inah, a tawpna ci ni inah Pakistan inah thugenna nei inah tua a thugenna lak va bang gen hiam cih leh Iran te inah UAV a kap uh pen mawh paih mahmah uh ci mawk ahi ve. Tua hi cianga hih Pakistan te pen ciani di ahi ve taktaka. Ciani cih takte a kikal a om ding ahi ve. Ukraine bang, Ukraine dih dih ahi. Iran te le US kikal ah amau palai a sem ahih cianga hihte gel kua zawzaw a mawh a sa phial zonga a gen loh ding uh ahi ve. Gen lo ding inah tua dana thu khong suah, thusuahna khong nei lo dingin hoihtaka om khinkhian ding kawmkal ah amau inah Iran te inah tembaw khong a kap ek mawk uh pen khial mahmah uh hi. Hih dan nasepte bel ko bel ka dinpih zo kei ding uh hi. Zong panpih kei ung, hih bang gitloh gamtatna pen ko deih ngiat lo hi ung ci mawk ahi maw. Tua hi cianga US lamah hong pang pian hong suak ahi ve, thuman deih ahi ta zong US tawh hong kipawl pian uh. Suak ahih tak cianga tua a kihona sa uh bang, bang ci to diam? Khatvei kihona uh senpi zo lo, nihvei a kihona ding uh vua khat zawte pai lo cia senpi zo lo, kikapna bel khawl toto lai phot. Ahi zongin tua kiho kik dingah lametna lianpi a om hi napi in, ahi zongin ah tu-in ah Pakistan te nangawn zong US lamah hong belh zaw pian ta ahih cianga hih Iran te dia pen a lem diam, vai khat peuhpeuh ah amau thu khat khin ahih teh ci a hong pangsuak diam, tua hong pansuak veve leh lah nasia tak a hong kikap kul dingin a zo a lel khat bel a kitheih kul mai ding maw. Tua khat in ah mu hang ei. Awle bangbang ahi zongin ah leitung thuthak cih pen gen zawh sen zong hi kei in ah, i muh khak i tuah khak thute a gen ziau hi mai hang in ah, i gen loh zong, tua i gen teng pen za lakah 0.01 khawng hi pan ding ahi ve. Tua hi ciangah niu tam cih taka tam in, tua khempeuh gen gai zo kei ni hang in ah, khil gai zo kei hang. Ahi zongin ah tua i khil sunsun, i gen sunsunte a tawpna ciang nong ngaihsak manin ah na tungah lungdam mahmah ing ei le maw.